Ini yang Ustadz katakan tadi itu dalam penyampaian awal tadi. Siapa yang kejar dunia, lihat. Nah, maka akhirat itu, akhirat apa? Siapa yang kejar dunia, akhirat akan lu, akan luput. Siapa yang kejar akhirat, dunia akan i? tuh Bahasa kiasnya, ya. Kalau bapak ibu beli sapi dipastikan talinya dapat. Kalau bapak ibu beli talinya sapinya nggak dapat. Apa maksudnya tuh? Beli sapi pasti dapat Tali. talinya. Beli talinya Tali. <laughs> sapi nggak dapat. Kejar akhirat tuh dunia pasti ikut tuh. Itu maksudnya tuh. Sekarang Naikkan makobnya. Jangan di sini kita duduknya. Nah, lihat. Dapatkan Allah. Nah, dapatkan Allah. Tuju Allah. Siapa yang telah mendapatkan Allah, menuju Allah. Pasti Allah beri dia namanya kemuliaan dunianya. Dan Allah beri juga dia kemuliaan akhiratnya. Kenapa? Tuju Allah dapat dunia dan dapat akhirat. Karena Allah itulah pemilik dunia dan akhirat. naik lagi ke atas pemahamannya Bapak Ibu. Ya. kalau sudah naik ke atasnya hati-hati kita. Ini makam batu licin namanya nih. Ya. Siapa yang dapatkan Allah? Nah, lihat nih. Siapa yang dapatkan Allah yang ditujunya Allah? Tujuannya adalah untuk dunianya dan akhiratnya, maka dunia dan akhirat inilah yang menjadi sembahannya. Sedangkan Allah perantara saja bagi dirinya untuk mendapatkan dunia akhirat itu. atau batu licin tuh. Maka beribadah itu jangan ada niat di dalam niat. Luruskanlah niat dan itikot kita itu kepada Allah. Jangan kena ada maunya. Ini yang Ustaz maksudkan tadi itu. Sayang kita. Ada saudara kita dia beramal akhirat. Salat dia, berpuasa dia, baca Al-Quran dia, berzikir dia. Tapi seluruh amal akhiratnya itu ditujukannya untuk dunianya. Ketika dia menunjukkan untuk dunianya, maka seluruh tujuannya itu, itu yang menjadi Tuhannya itu yang sebenarnya. Allah hanyalah budak saja bagi dirinya untuk mendapatkan tujuannya itu. Jadi beribadah itu tak ada mencari-cari yang lain lagi. Beribadah itu menunjukkan bukti keimanan kepatuhan kita kepada Allah. Disinilah kita ambil itibar Bapak Ibu dan pelajaran Robiatul Al Adawiyah. Jadi Robiatul Al Adawiyah itu Bapak Ibu suatu ketika dia ya berjalan di tengah pasar pada siang angin melangkang namanya. Nah, siang angin melangkang lah ya, tahu Bunda tahu tuh. Enggak tahu ya. Siang bolong terus siang bolong. Robiatul Adawiyah itu pada siang menyengat Ah, tengah hari itu bahasa yang tepat tuh tengah hari, bukan siang anget melangkang. <laughs> tengah hari, ah, lewatlah di tengah pasar dia dibawanya obor di tangan kirinya, kemudian sember air di tangan kanannya. Lalu apa kata orang-orang di pasar itu? Wahai Robiah, apa yang kau bawa, Wahai Robiah?" "Aku bawa di tangan kananku nih sember air dan di tangan kiriku nih sebuah obor." Untuk apa engkau bawa itu wahai Robiah? Nah, apa kata beliau? Seember air yang aku bawa ini, aku ingin memadamkan api neraka. Supaya orang beribadah tidak lagi takut kena ancaman azab dan sisa neraka. Makanya aku padamkan. Ini bahasa hati Bapak Ibu. Ya, jangan bahasa akal. Kalau bahasa akal, lo oh, gilu mah. <laughs> ini bahasa hati, bahasa rasa tuh. Bahasa kolbu. Jadi aku bawa saya berakhir ini, aku sebenarnya ingin memadamkan api neraka supaya manusia yang beribadah itu bukan lagi kena takut kena ancam azab sisa neraka, makanya aku akan padamkan. Obor di tangan kiriku ini sebenarnya aku bawa, aku ingin membakar surga. Supaya orang beribadah itu tidak lagi karena harap sorga. Makanya aku bakar sorga itu. Apa tujuannya? Apa maksudnya itu? Yang disampaikan oleh Rabiatul ala adawiyah Ingin memadamkan api neraka dan ingin membakar sorga. Tujuannya supaya manusia itu beribadah benar-benar ikhlas, murni hanya semata-mata kepada Allah. Supaya dia tidak menjadikan sorga dan neraka itu sebagai Tuhannya, sebagai sembahannya. Itulah penyempurnaan penyerahan diri kepada Allah itu secara totalitas. Makanya Allah katakan, Fa iza azam ta patawakal Allah, wa tawakal Allah bahwa hasbu. Siapa yang azamnya telah mantap, telah sempurna, tidak ragu dia dengan jaminan Aku, tidak bimbang dia dengan kemampuan Aku, tidak khawatir dia dengan janji-janji Aku kata Allah. Patawakal Allah, Maka serahkanlah dirimu bulat-bulat kepada aku. Bulatnya bisa digolongkan, picaklah bisa dilayangkan. Yakin kamu, kata Allah. Bahawa hasbu. Aku yang jamin. Hasil dari seluruh amal ibadahmu. Hasil akhirmu. Dan setiap ibadah dan ketatan yang kamu lakukan. Biar aku yang menyempurnakannya. Biar aku yang jamin, kata Allah. Kalau Allah sudah menyampaikan dengan bahasa yang tegas, Bapak Ibu. Ragu juga kita lagi itu. Artinya payah itu Bapak Ibu. Ditangkut ragu namanya. Yakin lagi percaya tidak nama musyawak itu. Ya. Yakin lagi percaya tidak. apa aja lah Bapak Ibu tuh Kan rabab yang kemenyampel itu mah. Hah, ragu juga kita itu. Kalau kita ragu dengan Allah. Dengan siapa mesti kita yakin dan percaya lagi itu. Apakah ada Allah yang lain lagi selain daripada dirinya. Hah? Jadi kalau kita ragu dengan Allah, dengan siapa, kita mesti mantap kayak kenal lagi ini. Hanya mesti pahami itu. Berbalik pertanyaannya. Tapi kalau kita sudah yakin dengan Allah, jangan kita bimbang dan ragu. Allah katakan apa? Sebesar apapun macam bentuk jenis amal yang kamu kerjakan, aku perlihatkan hasilnya. Aku balas kata Tuhan. dan sekecil apapun pula kejahatan yang kamu kerjakan juga aku perlihatkan juga kata Allah. Jadi Allah tidak pernah menzolimi kita. Allah tidak pernah berbuat aniaya kepada kita. Itulah balasan Allah yang seadil-adilnya. Allah tetap akan memberikan balasan yang terbaik dari setiap amal yang kita kerjakan. Dan juga Allah memberikan balasan yang sangat pedih bagi setiap dosa dan maksiat yang diperbuatnya. Itu janji Allah Bapak Ibu. Maka beramal itu jangan tawar menawar dan jangan bernegosiasi dengan Tuhan. Itu artinya apa Bapak Ibu? Kalau Allah tidak menjanjikan surga bagi diri kita, Allah tidak menjanjikan pahala bagi diri kita. Allah tidak membalas setiap amal yang kita lakukan. Apakah tidak pantas dan tidak layak Allah itu kita jadikan sebagai rob kita? Apakah tidak pantas Allah itu kita jadikan sebagai semahan kita? Apakah tidak pantas Allah itu kita jadikan sebagai Tuhan kita? Jawabannya tetap pantas dan layak. Allah itu adalah rob kita. Allah itu kita puja dan kita puji walaupun Allah tidak menjanjikan sesuatu apapun kepada diri kita karena kita beriman kepada Allah menunjukkan kepatuhan saja kepada dirinya karena dia adalah roh kita dan kita adalah hambanya itu yang mesti dipahami ya. jangan kita itu berdagang dengan Tuhan kalau amal kita itu benar-benar diterima Tuhan tapi bagi orang yang duduk di makam syariat tadi, begitu pula sukanya Bapak Ibu. Ya, hari Senin ini zikirnya, ini hikmahnya. Hari Selasa ini zikirnya, ini pula Hari Rabu, hari Kamis, hari Jumat, hari Sabtu, ini zikirnya, ini hikmahnya. Jalan mendatar, ini zikirnya. Jalan menurun, ini zikirnya. Jalan menakik ini zikirnya. Tidak mendatar, tidak menurun, tidak berzikir lagi. semuanya itu dikait-kaitkannya dengan fadilah dengan hikmah karena itu ah, Ini yang payah ya Bapak ibu tuh masih ada nafsunya itu ha? ah itu yang tertanam di dalam otaknya sifat rentenir lah tuh berbahaya Tuhan itu. Kadang amal belum dikerjakannya lagi Bapak Ibu. Alun dikakuknya amal tu lah ditanyanya dengan Tuhan. Kalau ini aku lakukan ya Allah, apa pahalanya ya Allah? Kalau aku masuk surga nanti surga nomor berapa aku dapat ya Tuhan? Alun tentu masuk surga, tapi surga lah dikaplingnya di dunia. Wah. Ngeri tu orang kayak itu tuh. Napsunya itu. <tuh> ya. Memang begitu maunya dia. Ya. Jangankan mau kalah draw saja tak mau dia. Ya kan? Nah, begitu dia mesti uh, bernegosiasi dengan Tuhan tuh. Nih ini makomnya. Yang kedua, nah, ikhlasnya orang torikat. Nah, ikhlasnya orang terikat akan berbeda dengan ikhlasnya orang syariat. Ya walaupun orang syariat dia benar-benar untuk Allah katanya tadi tidak ria tidak ujub, tapi dibalik niatnya tadi itu ada yang ditujunya itu syariat tuh kalau orang tarikat berbeda lagi dia benar-benar ikhlas semata-mata untuk Allah tidak ujub tidak ria bukan untuk sorga bukan untuk pahala bukan karena takut neraka dan siksa tapi aku beribadah itu karena aku ini adalah hamba bukankah Allah katakan Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia itu melainkan untuk beribadah, untuk mengabdi. Jadi seluruh ibadah dan ketatan yang dia lakukan itu benar-benar dirinya itu adalah sebagai seorang hamba. Ya. Berarti tunduk patuh saja di situ Bapak Ibu. Samia'na wa bukan samia'na wa Benar, samia'na wa Hidupnya mengalir saja Bapak Ibu seperti air. Di ya. itu ikhlasnya. Kalaulah dia beribadah karena samia'na wa to'na. Karena keimanan kepatuhan dirinya kepada Allah. Maka ibadah yang dia kerjakan itu Bapak Ibu, itu yang akan menghasilkan namanya rindu. Rasa cinta, rasa bermahabbah, bermanja-manja dengan Tuhan. Baru hidupnya rasa mahabbah, rindu dan bermanja-manja dengan Allah. Ketika hati itu sudah hadir kepada Allah itu. Antarabiwana abduka. Engkau Rabku ya Allah, aku adalah hambamu ya Allah. Maka sepanjang hayat di kandung badan, dia tetap selalu istiqomah berjalan di atas jalan hidayah dan petunjuk Allah. Dilaksanakan itu semua, namun dia tetap mengakui akunya adalah hamba. Itu ikhlasnya. Kalau dibahasakan siriknya bapak ibu, masih adakah siriknya di situ? Aneh kita lihat nih. Ha. Nah, kalau di syariat ini, kalau kita sebut sirik, siriknya ini, nih sirik tulen nih. 100% nih. Sirik tulen. Kalau di terikat masih ada siriknya tipis. 0,5% siriknya. Apa maksudnya 0,5% siriknya itu? Masih ada keakuan dirinya sebagai hamba di situ. Ya, aku melaksanakan perintahmu, Ya Allah, kerana aku ini adalah hambamu, Ya Allah. Makanya aku tunduk patuh kepadamu, Ya Allah. Masih ada keakuan dirinya di situ. Kalau masih ada keakuan diri di situ. Masih merasa dirinya yang beramal. Masih merasa dirinya beribadah. Inilah pesan Rasul kepada kita ini. Man sholah sholatan falam ta'murhu bil ma'ruf walam tanhahu anil fahsyai wal munkar lam yazdad biha minallah illa bu'da. Barang siapa yang sholat, siapa yang beribadah. Sholat dan ibadahnya itu. Tidak menyuruh dia ke melakukan kebaikan. Dan sholat serta ibadah yang dia kerjakan tidak mampu mencegah perbuatan dirinya dan perbuatan keji dan mungkar. Lam yazdad biha minallah ila bu'da'. Maka ibadah yang dia kerjakan itu, sholat yang dia perbuat itu, bukan bertambah dekat dirinya dengan Allah, bahkan bertambah jauh. Di mana dirinya bukan bertambah dekat dengan Tuhan, bahkan bertambah jauh, karena di dalam ibadah yang dia kerjakan itu, ibadahnya tidak bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Sebabnya apa? Dia masih merampok hak Allah di situ, belum duduk pada makom arian bukan Rian. Duduk pada makam Aryan, tidak ada lagi kemelekatan pada dirinya yang merasa wujud. Tidak ada lagi kemelekatan pada dirinya, merasa dia itu sama. Basar, kalam, ilmu, kodrat, irodat, hayat. Tidak ada lagi keakuan dirinya yang menyadari dia itu melihat dan mendengar berkata, mengetahui berkuasa, berkehendak dan hidup itu. Tuh, makom aryan tuh. Makanya kalau belum duduk pada makom aryan, ini akan berbahaya. Maka ibadah yang dikerjakan kerjakan itu pasti akan ada merampok Allah di situ, mencuri di dalam sholat itu yang maksud oleh Rasulullah itu. Apa kata Nabi? Seburuk-buruknya orang yang mencuri, Nah, rupanya mencuri itu ada yang paling buruk kali bapak ibu, mencuri itu kan ada buruk juga tuh, tapi ada lagi seburuk-buruknya orang mencuri adalah orang yang mencuri di dalam sholatnya. lalu sahabat bertanya, memangnya ada ya Rasulullah orang mencuri dalam sholat Rasulullah? Iya ada kata Rasulullah. apa maksudnya ya Rasulullah orang mencuri dalam sholat? dia sholat tidak ada tumaqninanya, ya? Tunggang tunggi saja tidak ada tumak nina. Itu bahasa syariatnya. Ya, imam belum rukunya lah kuat dulu. Imam belum sujud dia dah sujud dulu. Imam belum salam lagi dia salam dulu. Imam belum takbir, dia ada takbir dulu. Itu orang yang mencuri dalam sholat. Secara ilmu fikih, Secara makna hakikatnya mencuri di dalam sholat itu maksudnya. Ketika dia merasa dirinya. ya yang berdiri di waktu sholat. Merasa dirinya yang ruku di dalam sholat. Yang merasa dirinya yang sujud dan duduk dalam sholat. Itulah orang yang merampok di dalam sholat itu. Yang tidak ada tumak nina. Itu maksudnya. Tumak nina itu tenang, diam. Apa maksudnya tenang dan diam itu? Tenangkan akalmu, tenangkan hatimu. Tenangkan perasaanmu. Jangan kamu merasa kamunya yang berdiri. Kalau kamu merasa berdiri, belum tumak nina itu. Kalau kamu merasa yang rukuk, belum tumak nina. Kalau kamu merasa yang sujud dan duduk, belum tumak nina. Yang tumak nina, yang tenang itu maksudnya, jangan kamu merasa yang berdiri di dalam sholat, yang rukuk, sujud di dalam sholat. Lepaskan keakuan dirimu pada dirimu. Kalau sudah lepas keakuan diri kita pada diri kita. Tidak ada lagi kemelekatan kita yang merasa wujud dan bersifat. Inilah yang Ustaz maksud makom aryan itu, makom telanjang. Tidak ada lagi kita merasa wujud dan bersifat, itu maksudnya. Itu yang dikatakan Tumak Nina, makanya rukun 13, rukun sholat itu 13. Tersembunyi satu di dalam 13, itu yang Tumak Nina itu. Atiung berdiri tegak betul namanya. Ini berdiri namanya Bapak Ibu. Tegak betul itu itikot. Tidak ada lagi merasa dirinya yang berdiri di situ. Atiung itu maknina itu. Makanya orang yang duduk pada makom, ikhlas ditorekan ini, dia akan muncul namanya murkoba itu. Ya. Rasa senantiasa bermanja-manja dengan Tuhan itu. Masa dituntun, dikawal, diawasi oleh Allah. Makanya Allah katakan apa? Innani aku ma'asma' wa'aro wala ta'maluna min amali alaikum suhuda. Sesungguhnya aku ini senantiasa hadir. Selalu menyertai dirimu, kata Tuhan. Kalau aku senantiasa hadir menyertai dirimu, asma' wa'aro. Aku ini Maha mendengar apa yang terbetik dan terlintas dalam hatimu. Wa aroh, aku juga senantiasa sama melihat apa yang kamu lakukan kata Allah. Wala taqmalu min amalil illa kunna alaikum syuhada. Tidak ada sebesar zarah yang kita perbuat dalam hidup ini, dalam ibadah, dalam amal, melainkan aku yang menjadi bukti dan saksi bagi dirimu kata Tuhan. Wa kafaa billahi syahida. Kalau Allah sudah menjadi bukti Allah sudah menjadi saksi bagi diri kita butuhkah Bapak Ibu mencari saksi dan bukti selain Allah untuk melihat bahwa kita ini telah beramal dan beribadah pertanyaan lagi nah, ini enggak tinggi channel seketika Bapak Ibu ya kalau Allah sudah menjadi saksi Allah sudah menjadi bukti bagi kita dalam setiap amal yang kita kerjakan butuhkah bapak ibu mencari saksi yang lain selain Allah supaya orang itu mengakui kita ini beramal tidak perlu lagi jadi jangan dicari-cari bukti yang lain jangan dicari-cari saksi yang lain supaya orang melihat kita, kita ini sholat beribadah cukup sajalah Allah itu menjadi saksi dan bukti bagi kita ini Wa bilahi syahidah kata Allah Kalau kita mencari bukti yang lain selain Allah supaya orang tahu kita ini beramal, itulah yang disebut namanya dengan riya itu.